zordi nou pe prezant lasosiasion Basics e lor enn dat sinbolik, le 28 oktob, ki zourne langaz kreol. E li ti toultan enn rev pou mwa ki bann ekrivin morisien ena zot pied-ater. Parski laplipar bann ekrivin a Moris, kan zot tir enn liv, zot retrouv zot dan enn no man's land. Swa ignore par lapres, swa zot pa kone ki zot pou fer ek liv la. E laplipar ditan, mo rapel dan lezane 80, kot Dev Virahsawmy dir li aret tir liv papie, parski liv ti pe koumans akimile, ti pe gard anba larmwar, anba lili. E donk, zordi, sa proze la inn konkretize, nou ena nou lanplasman aveni Berthaud Quatre Bornes. Nou ena bann manm dan lasosiasion e nou espere ki nou pou ena enn pli gran nonb de manm, me zordi nou ena le manm fondater de lasosiasion, an lokirans Naden Manicam, Ismet Gantee, Nanda Pavade, Dios Virahsawmy e Flavia Doherty. Voilà, Basics est né. Merci à Maurice Info d'avoir été présent pour ce lancement. Naden. Bonzour, e mo panse Sedley inn fer deza enn introdiksion de Basics. E mo ti anvi zis presize kifer Basics inn vinn sou form enn lasosiasion. Lasosiasion, dou sa fer mwa pans a Pink Floyd ki dir, "United we stand, divided we fall." Donk, lasosiasion, se zisteman enn lafors ini pou nou kapav defann enn koz komin, setadir kot tou bann ekrivin pou sieze e desid enn lavenir meyer pou lekritir sirtou. Seki fer mwa pronons lor oter limem, seki nou souvan remarke, sirtou dan nou sosiete lokal, setadir sosiete morisienn, loter, de par so pozisionnman, de par so lekritir, li zame, ou preske pa, zwenn laoter. Setadir, oter zwenn laoter, enn jeu de mots. E Basics pe vinn, mo panse, depi ki nou persevere depi kelke tan, Basics pe vinn sirtou pou upgrade sa kote la. Setadir donn loter so face value. E biensir, si mo pran lemo ekrivin an limem, ki lekritir pa vinn an vin, finalman. E ke Basics pou ena enn long bout semin a fer pou li kapav konkretiz e realiz tou bann item ki trouv dan so azanda. Vwala. Mersi. Flavia. Bonjour. C'est une belle idée. C'est vrai que nou hyper izole, zis avek nou kreasion, e apre, pena swivi, pena soutien, pena sipor. Donk, mintnan, avek enn kolaborasion, nou bizin avanse. Zis nou kapav sanz bann lide pou grandi. Dios. E otour enn mem pasion, e setadir lekritir e literatir, zordi enn group dimoun inn zwenn pou ki Basics trouv so lexistans. E mwa, mo panse ki ena enn vid, ena enn vid ki bizin konble, e ki anmemtan, Basics, li pou enn lokazion pou ki bann kamarad ki ekrir, ki kontan ekrir, e li pou enn lie de rankont pou nou zwenn, li pou enn plas pou nou kapav zwenn nou bann lekter, e tou bann amoure laliteratir, e mo panse, e Basics, c'est un must. E, ok. Ismet? Wi, mo pe reflesi la. An Anfet, odela difet ki ti ena nesesite pou ki ena enn alternativ, se osi enn refleksion lor leta de lie de la literatir morisienn. Azordi, ena enn espes mainstream, e sa mainstream la, li okipe e li preske propriete de sertenn personn. Donk, tou lezot dimoun trouv zot andeor. Ena enn form dexklizion indirek ki pratike depi dezane, e bazik, se lalternativ. Savedir lalternans. Me nou dir alternativ. Voilà. Ok. Nanda. Bonzour, mo apel Nanda Bradley. E mo ekrir liv Ti Zistwar Nou Pei, ki pa mal de zan inn aste. Apre, pandan konfinnman, mo fer le liv Konfizri. Avan sa, mo pa enn oter, e mem mintnan, kan dimoun koz avek mwa, mo pa prezant mwa kom enn oter ou enn ekriven, mo evit sa, parski sa fer zis 3 an mo koumans ekrir. Me sa 3 an la, koumans par letap kot mo panse mo anvi ekrir kiksoz, mo anvi partaz avek dimoun, e mo anvi fer enn liv. Kanmem, li enn semin bien, bien difisil. E se la premie fwa ki mo pe dekouver kouma lindistri ete. Kan mo get an aryer, mo sorti trwa liv. Mo esey panse ki sipor mo finn gagne, me mo pa trouv nanye, nanye kom sipor. Dayer, mo dernie liv, Ti Zistwar Nou Pei, laversion anglez, mo investi de mo pos pou mo tir liv la, e pa finn ena okenn lartik dan zournal ou a la radio ou kwa ki finn koz lor mo liv. Or, pou fer liv la, li demann enn gro investisman finansie ki mo fer mwa mem, e mo pe investi dan enn zafer ki mo kontan e ki pou aport de la valer a bann dimoun. Mo pa gagn okenn sipor, e vwala. Donk, sa li enn sema ki pa kapav kontigne avek sa. Donk, pou mwa, lorski lekip inn kontakte mwa pou zwenn e aport mo kolaborasion, kan mo reflesi, mo trouv lak de kreasion mem, li enn zafer ki nou fer a enn nivo individiel, li enn semin de solitid mem. Dimoun la pou li kapav kree, li bizin al lor enn montagn lao, ou al ofon enn losean, pou trouv linspirasion. Apre, se enn long semin de solitid, me selman, enn moman, li anvi kone eski mo pe enn semin bien, mo korek la ou non. Par exanp, mwa mem, kan mo ekrir bann zistwar, mo premie reflex, se mo kontakte enn de bann kamarad online, mo avoy zot dan inbox, mo get, mo pans, mo ekrir enn zistwar lor tas dite, ou lor liver, ou ros kari, ou kwa, me ki to panse? Donk, sa feedback la, se sa mirwar la, li inportan pou mwa. Donk, mo panse o sin di group, li inportan ki vremem ramenn bann oter ansam e nou kapav kanmem retrouv nou inpe, diskit bann problem ki nou gagne. Pou mwa, ekrir mo liv, se siper konplike. Kouma, par ousa koumanse, ki fason fer e tou, li bien difisil, ena boukou informasion. E mo krwar sakenn dant nou, avek letan e avek difikilte, nou gagn boukou, nou aprann bann kiksoz ki marse, ki pa marse, bann difikilte ki atann enn dimoun. Donk, li ti inportan nou ramenn sa konesans la ansam e partaze e ouver li a lezot. Mo ena enn kamarad ki ena 80 an, ki a sak fwa li dir mwa depi ki lepok li ekrir lor papie, e enn zour so rev se fer enn liv. Li pa kone kot pou koumanse e sa. E a sak fwa mo dir li, mo anvi ed ou, dir mwa kouma mo kapav ed ou. Donk, de sa manier la, mo panse, e osi mo konvinki ki lak dekrir mem, li ena enn valer tre profon, li donn enn sans a nou seminnman dan lavi, nou bann panse e tou, e ti bizin ankouraz plis dimoun ekrir, pibliye, fer bann zafer. Donk, me selman osi, lontan ki dimoun la lese a limem, li bien difisil. Donk, se pou sa ki mo swete o sin di group, nou kapav ansam, ant noumem, nou kapav ed nou, met noumem an valer inpe plis, e osi et enn platform pou ed bann lezot dimoun. E sa, mo bien kontan lide de Baz X, dayer, le X dedan, kan nou ti diskit lor la, le X, se le pwin dan lekel kot bizin kreze, parey kan nou pe rod enn trezor, lapersonn ki ekri, li bizin kreze, trouv enn lide alabaz, enn emosion, enn feeling. La, me mintnan, sa baz la, li bizin abrit sa. E li bizin permet lapersonn de grandir. Vwala. Donk, mo bien kontan ki azordi se le lansman de lasosiasion. E mo espere avek lekip nou pou gagn bann interaksion vreman pozitiv ki pou fer nou sakenn dan nou devlope e ki nou pou valoriz le metie, lapasion pou lekritir e ankouraz lezot dimoun lans zot ladan e dekouver zotmem e devlope. Vwala. Peut-être s'il y a des questions. La, mo krwar Misie Smith Gandhi inn dir alternativ o mainstream. Setadir, ena plizier kouran dan le sirkwi literer dan Moris. Setadir, ena enn mainstream ki gagn boukou datansion e enn lot. Non, lezot. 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 Le mainstream e lezot. Setadir, il y a plusieurs autres. Non, avek enn S. Lezot, se enn individi ki pa dan le mainstream, prezidan. Parski le mainstream, ena sans garde. Kouma zot pou fer pou kas enn pe sa mainstream? Mo permet pa, me bon, deza lefet de dir ki ena enn asosiasion ouver e ki pena bann vested interest, ni isi, ni la, et cetera. Li montre nou louvertir. E sa louvertir la pou permet akomod enn maximum de personn e akomode dan le sans, setadir, akeyir, ede e et partisipan, e pa ferm laport. Si demin mo gagn enn lokazion, mo donn enn exanp. Demin mo gagn enn lokazion, enn invitasion pou enn lafwar, enn festival de liv ki par. Me mo trouv enn kamarad, ce qui n'est pas le cas aujourd'hui. Aujourd'hui, li res parmi enn ti group, e la, ena bann, mo dir, ena bann propriyeter. Bon, sakenn fer seki li anvi. Mintnan, seki bizin bien konpran dan seki mo ve dir, dan le mainstream, mo pena nanye kont okenn ekrivin. Se le sistem ki an koz. Kouma zot pou panse zot pou sanz sa sistem? Non, nou pa pou sanz sistem, non, nou pe ouver enn sistem. Seki existe, existe kouma li ete, bann ki pe fer seki zot pe fer, zot pou kontigne, so far so good, me nou, nou fer otreman. Non, me, eskiz mwa sa kestion la. Wi. Kouma to baz X, sa X la zenn mwa. Li ena enn konotasion enpe, kouma dir, pornografik. Kouma dir, kouma dir, baz X. X la li enpe zenn mwa. Alor, kifer zot swazir sa baz e sa X la? Pourquoi pas base X ? Base X. Moi, j'ai compris, mais les autres personnes vont... Non, en anglais, basics. Basics, voilà. Oui. En anglais, basics, en anglais, basic. En français, basique. En créole, basique. Donc, c'est ça le mot. Kouma ou ariv a refleksion la? De toute façon, quel que soit le nom ki nou ti kapav donn nou, pou ena touzour bann dimoun ki pou pans, li pou ena so lide sur le nom, sur l'appellation, whatever. Nou pa kapav anpes sa, me nou, Basics, se zisteman pou retourne a la baz mem de seki lekritir, kifer nou ekrir, nou ekrir pou tous enn dimoun, pou partaz seki nou ekrir avek enn lot dimoun. E touzour nou dir koumsa, plint kont X. Nou pa konn nou lekter. Se kan dimoun inn aste nou liv, ki li pou vinn koni de nou, e nou koni de li. Donk, pou nou, le X n'a pas de connotation licencieuse. Ouais, aucune connotation. Au contraire, pou nou, le X est sacré, parski dan enn afer polisier, on peut porter plainte contre X. X n'a rien de sale, non, au contraire, pou nou, se retourne, se retrouv labaz mem de seki le travay d'un écrivain, le devoir, la responsabilité, c'est-à-dire partaz, esanze. Pou nou, li tre inportan sa de mo la, partaze, esanze avek X. Savedir, avek kelkin d'anonim ki kapav vinn nou kamarad, ki li kapav vinn nou lennmi osi, si li pa kontan nou liv, nou aksepte sa. Me vwala pou nou Basics so signifikasion. Si mo kapav azoute, lalfabe X an limem, filozofikman, li prezant enn mervey. Mervey kifer? Parski li al dan kat direksion. Si nou get de baton krwaze fer enn X, li pers dan kat direksion. E li les sa lang kat kote la ouver ankor a tou perspektiv e tou lorizon. Donk, X an limem, grafikman e filozofikman, li reprezant enn mervey, si mo kapav interpret li koumsa. E si mo fer bann formasion? Pardon. Et c'est pas pour rien qu'Astérix, ton créateur, a choisi de mettre un X partout. Voilà. Exact. Partout. Bonne réflexion. Ouais. Est-ce que vous allez, zot pou fer formasion pou bann zenn ekrivin? Nou kone bann zanfan kontan ekrir, me bann gran, paret ki zot nepli lir, me... Wi, lide li fer parti osi de bann proze. La, Jean-Claude, si to bizin lalimier la, non? Non, non, bon, li ok. Ale, sorry. Wi, se enn bann eleman ki nou anvi fer et aksesib aux jeunes. Nou, ankor enn fwa, ki ramenn a X, enn pwin de rankont kot dimoun kapav pran kontak avek nou, zot anvi diskite, zot anvi kone, zot anvi diferan aspe, parski pou ekrir, pibliye e tou, ena enn seminman. Donk, nou dispoze akonpagn bann dimoun. Me selman, kan nou diskit sa, seki nou dir, nou pa anvi fer li zis an koze. Dir nou pou fer sa, apre, lao, lao, se enn angazman. On veut, nou bizin pran li e fer li bien. E sa, dayer, ena enn bann manm ki pa'nn vini zordi parski li profeser deza, ou trouve, ena boukou ki travay, ki pa disponib e tou. E, on va dir, nou sorti, me bizin akonpagn zot. Mwa mem, a sak fwa kan nou diskite, mo dir zot, mo'nn ekrir enn liv, e li'nn gagn pa mal sikse kanmem. Mo'nn bizin fer plizier reinpresion de mo liv. Me selman, zame mo'nn aprann ekrir zistwar ou ekrir. E a sak fwa ki mo asize pou mo ekrir, mo santi ena kiksoz mo bizin aprann, sa mo pa konn fer. Me se pa parski mo'nn fer enn liv ki mo'nn vinn enn ekrivin e ki mo kapav. Donk, mo anvi ena bann interaksion, mo anvi qu'on puisse se guider soi-même e osi gide lezot. Ninport kisannla ki pou vinn ver nou pou dir, me mo ena enn proze pou fer liv, ouswa mem bann zenn, zot anvi aprann lor personaz, lor lekritir, lor zistwar, storytelling, me nou anvi ena bann sesion travay e pou fer li, me selman nou anvi striktir li bien, fer li bien. Voilà, me sa, zot aksesibilite la, li enn eleman inportan. Parski nou anvi ki dimoun la santi ki nou ase pre avek li. Li kapav kontakte nou lor telefonn ou lot, e vwala. Me apre, ena enn zafer osi, lane dernier, mo ti koumans enn WhatsApp group kot mo ti pe esey ansegn bann dimoun pou ekrir gratwitman, mo dir mo fer li gratwitman. Le mem zour ki mo'nn dir sa, boukou, boukou bann dimoun dir, wi, wi, Nanda, mo anvi aprann, mo anvi aprann. Me selman apre, zot pa fer okenn zefor. Zot met ankor de devwar, zot pa fer. Non, me kanmem, il faut savoir ki pou ekrir, li demann enn sakrifis. E kan nou kontan enn kiksoz, meyer fason kone ki kantite nou kontan li, se ki kantite nou dispoze sakrifie. Donk, kan ou dir nou, eski nou dispoze ed bann zenn? Wi, me selman zenn la bizin dispoze sakrifie boukou pou pouvwar ekrir. Kan mo fer mo liv, ena boukou moman pou dir, ayo, mo pa anvi fer, si mo ti kapav aret la mem la. Parski se tre dir pou ale a diferan nivo, korize, koupe, refer, sak istwar ki mo ekrir, omwin trantenn, karantenn fwa mo repas lor la, mo rekorize, re sa, retourne. Konbien zistwar ki mo'nn koumanse, e mo pa pe kone kouma pou kontigne. Mo bizin, donk, li enn travay dir, e sa osi, li inportan ki dimoun kone. Kan ekrir liv, se pa zis fer konferans de pres, tir foto e paret dan zournal. Me se osi parfwa tou dimoun fini al dormi, 3 er dimatin, ou la, ou pe ankor rod enn lide, ou pe lager avek sa. Sa osi, dimoun bizin dispoze, sa ki anvi ekrir, bizin dispoze pou pran li e sangaze de set manier, ou trouve. Sa, li pa zis aswar ekrir, sir bann liv, ki ena enn bann plezir de sa. E ena lot kote de la fas B osi, ki boukou, boukou defor e tou. E nou anvi ki dimoun konpran li, ki bann zenn ki anvi Zenn. Wi, vwala. Me mwa zenn osi, se sir. Me il y a beaucoup de travail dedans. E enn nou bann bi, se valoriz sa bann zafer la. Sa bann aspe du travay lekritir, de piblikasion. E si mo ti kapav zis azoute ki de dimoun, de manm pa'nn prezan zordi, se Saleh Siaw e Dinesh Bachoo. Dinesh se ansegnan. E Youssouf Akbarali osi. Lui, il vient d'être opéré du cœur, donc il prend un long repos. Mais voilà, Youssouf Akbarali, Dinesh Bachoo et Saleh Siaw sont aussi membres de l'association. Donk, eski tou sa bann liv ekri, poem, tou disponib isi? Si enn zanfan de la rezion anvi konn inpe le travay de Smith Ganky, ou kapav pran li. Tou pou disponib oubien pou ena zis bann liv swazi? Non, non, non. Tou nou liv, tou liv la. Sa batiman la, li pou nou libreri, li pou nou biro, e evantielman, li pou enn ti rezidans pou enn ekrivin lokal ou enn ekrivin de pasaz, parski nou anvi fer bann esanz avek bann oter etranze osi. Donk, nou lekter kone zordi ki nou ena enn lanplasman, li kapav anvi zwenn tou sa ekrivin ki la la, li anvi vinn aste nou liv, tou pou la. E si pou fer bann deba otour, petet lor enn sorti enn liv oubien enn Bien sir, pou ena, pou ena bann size, pou ena bann deba ant zot mem, oubien pou ena bann invite, zot pou Bien sir, bien sir. Parl de filozofi. Wi, wi. Bien sir, nou pou invit bann ekrivin, vinn donn bann konferans sur la langue, sur l'écriture, e nou pou ena bann deba ant noumem, bien sir. Nou pou ena bann resital de poezi, nou ena enn gran lespas deor, nou pou fer bann matine de poetik, bann sware. Dayer, nou fini invit bann ekrivin renyone ki pou a Moris an desam. Nou pou invit zot vinn fer enn sware ou enn matine ansam avek nou. Osi, par exanp, pou fer enn liv, ena diferan akter. Nou, nou ekrir, boukou dimoun isi inn ekrir, me pa kone linportans gagn enn editer ki restriktir so zistwar e tou. Li pa kone osi ki enn proofreader li inportan. Parfwa nou lir enn text, mem si nou ekrir siper bien, me nou pa pe trouv bann fot la, dimoun la ti ariv avek se, li pa kone ki bizin enn art director ou enn designer pas so la, mont li, donn li enn form, ilistre li tou. Li pa konn linportans enn kouvertir dan enn liv ou mem enn tit, ki tit mo donn mo liv. Sa tit la mem parfwa li determinn boukou kiksoz. Donk, nou anvi sa bann dimoun la osi, nou pou invit zot. Linprimer. Wi, linprimer. Sorry, me pli inportan, linprimer osi. Li, ki, pou mwa, mo liv, linprimer zwe enn rol extra inportan pou permet mwa. Deza, par exanp, a tit dexanp, li demann enn dat liv, 23 par 23, lor enn paz, mo kapav zis koup kat liv lor la. Par kont, si to fer li zis enn ti lide, 1 santimet mwin gran, 22 par 22, mo kapav fer sis liv. Donk, li, to pri diminie par otan. Apre, to kalite papie tro epe, dimoun pa lir lor sa kalite, pa fer pou lir sa. Donk, ki fer to pa fer li enn pli zoli papie. E sa bann zafer la, san tou. Mwa, mo dir, waw. E vwala, me bann ti konsey koumsa, souvan, dimoun ki pe ekrir, pou fer sa, li pa kone. E sa, pou mwa, sa, li permet mwa diminie fre piblikasion mo liv par omwin 150% par la. Ki boukou, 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 enorm. Mwa, mo gagn sa. Se ant enn moman, mo pa pou kapav fer sa liv la, e li posib fer liv la. Vwala la diferans. Donk, nou anvi invit sa bann dimoun, bann profesionel, e noumem nou bizin aprann respekte bann profesionel ek zot lexperyans, ki zot kapav sibtilman amelior seki nou pe fer. Mo liv, li inposib pou fer san mo designer, ok? Tou mo designer ek ilistrater, zot konekte tou seki mo fer. Me zot aprann boukou. Me sa, li inportan ki bann dimoun ki pe lanse zot ladan, zot kone. Me sa, nou pou invit sa bann zot dimoun la osi vini. Mintnan, o nivo lekritir, me ena diferan stil lekritir. Nou anvi ena bann interaksion avek diferan dimoun. Mwa, mo ena mo stil prop a mwa, lezot ena bann zot prop stil. E sa bann interaksion pou anrisi inpe seki nou esey fer. Donk, pou ena sa bann zanr interaksion ki nou pou fer, e nou deza ena antet bann dimoun ki nou pou invite evantielman. E apre, lerla, li pou bann manm osi, posibleman pou lepiblik, ou osi bann etidian, bizin, e vwala. E li demann enn sertenn organizasion. Pou lemoman, ena boukou de soz a fer. Bon, nou ase excited bann zafer ki nou fer. Perspektiv. Vwala. Anplis, se bann kozri otour d'enn liv, par exanp, sa li dan bann proze Basics. Me, enn koz edision, ena osi enn lot fakter, se la distribision dan bann ti libreri, bann gran libreri, e vann osi, sa osi, se aspe la, zot pou gete. Parski si zot donn enn zenn, zot konbien zot lotel, zot donn li linprimri, pa kone kot li pou ale. Ena bann gran, gran libreri dan Moris, me ena bann ti pti libreri osi. Wi. Wi, sa, se posib le nerf de la guerre, me kouma ou distribie ou liv. Pou mwa, mo aprann par mwa mem ki li inportan deza, lavant se fer boukou online azordi. Enn oter, li bizin kontak so piblik e li bizin fasilit interaksion. E sa follow-up la, bon, kan mo fer mo liv, ankor enn fwa, okenn lartik pa ti ekrir lor mo liv. Se zis mo paz Facebook, kan mo koz lor la, sa ki amenn dimoun vini. E mo pa'nn fer okenn lansman dan okenn lotel, nanye, okenn personalite. Mo'nn santi toultan se mo piblik ki, mo pe ekrir pou sa piblik la, se zot ki pli interese. Seki zot anvi sa mem. Dayer, dan mo liv, mo'nn met mem bann komanter, bann dimoun ki lir mo bann zistwar. Mo dir zot, zot mem mo kritik literer, mo anvi zot dir ki zot panse mo bann zistwar. La mo'nn inklir sa dan mo liv. Me sa osi, a sak fwa mo dir zot, li inportan zot kiltiv sa kominote, dimoun ki krwar dan zot, ki swiv zot. E sa premie, li pou ed zot dan zot distribision. Sa li premie. Me ena lezot zafer ki dan kad enn konferans de pres, li difisil, me ena boukou de pwin ki nou bizin partaze. E apre, lot zafer, kouma dir, ti ve dir, enn nou bann bi osi, kan mo pran mo liv, ena enn rezon ki fer mo swazir sa kouvertir la, sa desin la, sa fraz la, tel plas. Me nou anvi oter la, li kapav koze, li gagn plas. Zordi, si li anvi, li pa kone kot li pou fer li. Donk, isi, nou, oter la pou gagn lokazion koze, e mwa, nou anvi enn platform kot li kapav koz so liv, koze ki so bann swa, so bann difikilte a diferan moman, e ki fer. Par exanp, kan mo liv, enn moman, mo dir, me bann zanfan pe zwe kanet lor later Moris, parski li fer later nou pei, ha. Alor ki lide, mo ti ena bann lezot lide, ena ti pe dir mwa, kifer to pa met flanbwayan, kifer to pa met. Me enn moman, o feeling, mo santi, me posib, sa, bann zanfan pe zwe kanet, li letan lontan, e li fer later. Ou trouve, si mo pa rakont li, personn pa pou kone. Dimoun la dir, me kifer to fer la? Me mo sipoze sakenn dan zot, kan zot ekrir zot liv, ena enn rezon zot swazir sa mo la, sa tit la, sa kouvertir la. Me dimoun la, li deza pouvwar parle de sa, li, azordi, kan oter la inn ekrir so liv, sa bann zafer, sa bann ti etap ki li pase la, li ena enn valer pou li, li res dan limem. Me li bizin enn platform pou exprim sa. Me se parfwa ena dan nou ki nou ekrir li lor nou paz. Me nou anvi atraver sa, kre sa platform kot dimoun la pou kapav exprime. Bon, deza avek nou e avek lepiblik, e nou pou rann li aksesib a dimoun. Se enn fason de se vann, kwa. Dir kifer mo swazir sa nom la, kifer mo ekrir lor tel tem. Me se enn fason osi de se vann. Dimoun la aprann konn nou. Souvan nou dir ki seki fer vann, se pa le prodwi limem, se listwar deryer le prodwi. Seminman ki dimoun la swiv pou li amenn ala. Li amenn enn koneksion avek so lodians. E vwala, sa, se enn travay ki bizin fer e nou espere, atraver le group, atraver nou bann interaksion, nou pou kapav met bann dimoun la an valer. Bon, mwa, kan mo ti dan group, laplipar mo pa ti konn zot, mo konn zis sel de. Apre mo pe zwenn zot, e zot pe dir mwa, mwa, mo ekrir lor sa, koumsa, e waw, la, enn de mwa, wi, e dayer, mo aste sakenn zot liv, pou sa bann rezon la mem. Parski ena enn rezon ki fer zot pe lans zot dan lekritir, dan lavantir, pe fer fas bann difikilte. Donk, le plis nou konn zot, plis nou anvi konn zot liv, parski donn nou enn rezon siplemanter konn seki zot ekrir dan zot liv. Vwala. Donk, ena enn fason de vann osi, de se fer konet, e vwala. Et ça sera sous la responsabilité de Sid Lesson, qui est un journaliste pareil comme moi, il fait de la radio, de la télévision, justement. Sa defisit la, kouma defisit de kominikasion, zot pa prezan dan lapres, kouma zot pou fer pou ki zot, fer zot vizib? Parski se enn kestion de vizibilite, sa. Wi, kapav pas kot Finis Alez dan Dimans Kiltir, se 10, 15 minit, se fini, hein. C'est une très bonne question, Jean-Claude. Et éventuellement, mo pou reponn antan ki zournalis, me osi antan ki ekriven. E kan mo ti dan lapres, e mo ankor touzour dan lapres dayer, me kan mo ti L'Express, nou ti ena enn sipleman kiltir. E kan mo ti MBC, mo ti ena de emision kiltirel, plis mo ti fer bann lezot emision ki tourn otour lakiltir. Mo krwar se le devwar e laresponsabilite de lapres de osi parle de lakiltir, de seki pe pase o nivo kiltirel dan sa pei la. E kan mo dir o nivo kiltirel, se pa zis Nora Fatehi inn vinn Moris. Ena enn pleyad dekrivin, ena enn pleyad dam de teat, ena bann mizisien, Ras Mayoul fek mor, ti enn gran seggaeman. Enn ti paz, enn ti, hein, et cetera. Demin, si Renaud pe mor an Frans, ben, sa va fer la une dan tout lapres fransez. Donk, isi, ena enn indiferans total anver tou seki kiltirel. Ou pe dir mwa, enn emision radio, finn les alez, mo sit so nom. Me se a finn les alez de se tenir au courant de ce qui se fait au niveau culturel. Pa neseserman mwa, ou bizin al rod misie finn les alez. Li kapav vinn rod bann ekrivin, li kapav vinn rod, biensir, li ena le choix de ses invités, mo pa pe diskit so swa, me ce n'est pas à moi d'aller vers la presse. Lapres osi ena enn travay a fer lor limem. Li pa bizin zis kouver politik, zis kouver sosial, me ena osi le vole kiltirel ki totalman, à mon avis, et ce n'est que mon avis, me mo pe koz osi kom zournalis, le volet culturel est très négligé dans la presse durant ces 10 dernières années, pour ne pas aller plus loin. Mo ti anvi azout enn zafer lor la. Mo liv, enn zour mo ena anvi ekrir lor bann dimoun ki ena valer pou mwa, mo mama, mo papa, laboutik sinwa, salon kwafir e tou. Mem enn dimoun ki ti vinn kas ros kot mwa, mo ekrir lor la. E devan twa, dimoun dir mwa kifer ou pa fer ou liv, e mo fer mo liv. Ziska azordi, apre 3 an, liv la inn vann plis ki 3000 kopi. Li kanmem pa mal. Enn bestseller. Wi. Kwake sa, mo pa tro insiste bann zafer la. Me seki enpe tris, seki ziska azordi, ena zournal, ena bann redaksion, pa'nn koz lor sa ditou. Par kont, enn zour, enn dimoun depi Ostrali, inn pran kontak avek mwa, li dir mwa, "Misie Nanda, ou kone, nou ti anvi ou koz lor nou radio an Ostrali." E li dir mwa, pou dir ou, mo'nn pran anrezistreman, mo'nn dir laradio, dimoun extra kontan, bann Morisien ki swiv nou radio. E lerla, depi laba, zot telefonn mwa, fer mwa koze. Savedir, mo liv par limem, Morisien depi laba fer zot paran aste liv la, amenn li laba, e li resi al tir enn radio deor. Enn liv ki koz lor Moris, selman Moris ena dimoun zot pa trouve ena valer. Me deza la, li montre ki ena enn problem, trouve? Donk, lide ki fer mo bizin enn baz, me, kouma nou dir, boukou bann oter, zot fer zot liv, apre zot retrouv zot kouma bann orfelin, zot pena lakaz mem. Me vwala, bizin enn baz kot zot ete, e la, omwin la, zot ena enn plas. Li pa normal ki kan ou ekrir, par exanp, ou bizin ekrir, si mo ti, mwa, mo ekrir lor larezon ki fer mo ekrir liv la, se ki mo papa ek mo mama, zot viv enn lavi onet. E akoz de sa, zame okenn zournal ti pou ekrir, ou magazinn ti pou ekrir lor mo mama, mo papa. Bon, mwa mem, mo dir, be si li pa sa, be mwa, mo pou ekrir lor mo mama, parski li ena boukou valer. Mo papa, so lavi ti kanmem ase extra. E mo ekrir, e liv la, par limem, ena ziska an Amerik, o Kebek, an Ostrali, partou. E sa montre ki, finalman, ou pa pou, sa, kouma dir, kan mo panse ki sipor mo gagn pou li, mo pa gagn okenn sipor. Mo fer zis par mo prop konviksion, mo prop lenerzi, mo pran bann risk kalkile pou mo resi investi komie bizin fer li sorti. Donk, mo osi konsian ki dan mo ka, mo konn inpe kominikasion. Mo kapav konpran, me pou market sa ki bizin fer, fer enn kominote fer sa. Me ena lezot, zot pena sa lexperyans la. Donk, pou zot, se, zot pe, kouma dir, se enn om lamer, li pe nwaye, li pa pe kone, li depans kas. Ki so satisfaksion, satisfaksion, li resi tir enn foto pou lansman, li pe dir dimoun, li kone kot ti fer liv, me li pa koumsa, li se sanz sa fason fer la. Parski sak oter, li pe kontribie kiksoz ar pei, li pe les enn eritaz, li pe inflians dimoun. Mo liv, par limem, samem mo fer mo version angle, mo liv, parski mo panse kan mo fer li an franse, kreol, ki metriz bann Morisien, me kapav ena bann dimoun deor ki pli alez an angle, ou mem bann etranze anvi konn inpe lor Moris. Enn zour, enn madam inn kontakte mwa par Facebook, li gagn kopi mo liv. So premie fraz se, "Mister Nanda, welcome into my world. You have touched my soul." Me inkrwayab, liv la de limem, li la ziska laba, li tous enn dimoun a sa pwin la. Me ou trouve, be, dan mo ka, li marse, a sak fwa mo dir, mo pa kone komie mo pou kapav fer mo bann liv marse de sa manier la, an pwizan de mon lenerzi, mo konviksion, me mo konvinki ki bann oter, pou la pirte dan lekel pou nou kree, nou bizin rod enn kiksoz pir dan noumem pou tir li. Me nou pa kapav kontign les sa koumsa mem. Donk, bann dimoun bizin plis de sipor. E a sak fwa mo dir, mo pena okenn problem ed enn dimoun fer so liv gratwitman, donn li konsey, sipor ki bizin, parski se kiksoz de pir. Li pa pe sey trise, kokin dimoun, e li pa pe fer, osi lontan li pa fer li okenn azanda osi. Nou bizin donn sipor sa lakreasion, e li oblize koumsa. Donk vwala inpe larezon. Eski zot pou servi bann rezo sosio kom sipor? Biensir. Eski sa, dan kelke zour, oubien petet inn fini, mo pa remarke, ena enn paz Facebook, enn group Facebook, kot zot pou gagn inpe, parski bann Morisien kontan. Wi, me zafer kan zot leve, zot al lor Facebook, sa se. Wi, ena enn paz Basics, biensir, kot nou pou mark nou prezans. Li pou paz de lasosiasion, kot bann manm pou intervenir, pou poste zot bann ekri, zot bann refleksion lor lekritir. Biensir, rezo sosial, tre inportan zordi zour. Okontrer, kouma Nanda inn dir, e sirman lezot osi konn sa. Mwa, par exanp, kan mo tir mo lir enn liv, mo liv, mo dernie liv dayer, Insonance pour lui, mo le poste mo liv so kouvertir lor mo paz, me toutswit, mo kapav gagn, mo ena 5000 manm, 5000 ami lor mo paz, me mo gagn 5000 like, toutswit dimoun mete kot mwa, kot gagn to liv, kot kapav vinn aste li. Li tre inportan e li enn mwayin de reste an kontak avek le lekter. Nou pou prezan lor rezo sosial, nou pou ena nou paz Basics. WhatsApp osi, parski aster nou trouve ena enn deriv inpe, pe kit inpe Facebook, par lor bann group WhatsApp. Nou, lor rezo sosial, savedir lor WhatsApp, lor tou seki internet, nou pou la. Azordi lavant se fer boukou par WhatsApp. Sa, li boukou pli fasil pou enn dimoun pran kontak avek ou, swa par Facebook ou kwa, e ou dir li, be, kontakte mwa lor WhatsApp, donn nou linformasion, e le peyman se fer par sa. Se metod ki mo trouv tre, tre bien. Bon, pou nou, nou vokasion premie, se pa vann. Se kanmem enn platform d'interaksion. Il y aura de la vente, dimoun la, liv la pou la, zot kapav vini, zot kapav kontakte nou par WhatsApp. Me so formilasion pou diferan, efektivman. Me wi, zordi WhatsApp, san WhatsApp, laplipar kominikasion fer par WhatsApp mem. Lontan, pou enn dimoun kontakte mwa, avoy mwa enn mail, mo reponn li, parfwa trwa, kat zour mo pa trouv li. Ler mo dir li, be posib pou kapav zwenn mwa tel plas, mo pe vinn pran li, la, se enn seminman konplike. Zordi, ena lavant, se fer dan 5 minit, me mo pran ti cardboard mem la, mo pran li, e la, li avoy mwa enn, se tou. Bon, enn dernie kestion, ki stil de liv ki pli difisil a vann? Ou kone ena bann roman, ena bann listwar, bann ese, bann otobiografi, ena lapoezi, ena boukou de filozofi. Ena bann liv kot bann Morisien inpe, zot pa kontan lir, zot pa touse mem sa, parski se konplike pou zot pou konpran. Se sirtou le rekey de poezi ki nou remarke a Moris, parski Moris, nou ena enn mankman dan seki nou apel kiltir, hein, kiltir dan tou le sans. E nou rate lor la, kelkepar. Nou pa kone si li enn fot de Leta, de bann minister, ledikasion ou tou. E nou pran syllabus lekol, nou kalke nou zanfan e ki nou fer sa a la let, nou sorti avek enn rezilta ki nou gagne, se tou. Me nou pa montre li lesans de la literatir, lesans mem de lapoezi. Lir enn liv literatir avek enn ley kritik, kritik e pozitif e negatif. Seki fer ke, piske lapoezi limem, an limem, li enn langaz souvan imaze e ki zanfan difisil konpran, Mo demann mwa mintnan, si profeser investi otan avek lanfan, pou ki lanfan kapav tir maximum d'enn verse poetik, par exanp, parski enn ver kapav dir enn zafer pou Eridi, enn lot zafer pou Sedley, enn lot zafer pou Nanda e Smith e tou. Li ale koumsa. Enn ver ena 1000 expresion. Donk, seki fer ke nou ena enn mankman dan lasistans profeser, syllabus, lekol e curriculum e tou vizavi lanfan. Vous êtes d'accord, Smith ? Sur ce point-là, ce qu'il fait dire, ki bann zanfan pe aprann par rapor o syllabus. Enfin, oui, bien sûr, bien sûr, mais il y a aussi autre chose. C'est-à-dire que labitid lir an deor letid, pa tre repandi. Dimoun lir boukou plis mintnan ki avan, me zot lir lor internet. Alor, zame donn zot labitid lir liv. Pou sa, efektivman, finn gagn enn gro sanzman. Zordi, kouma mo dir, mo bann neve, nies, pou zot aniverser, si mo donn zot enn liv, zot pou kontan, zot, donk, mo prefer al manze restoran ou kwa. Restoran, wi, vwala. Alor ki kan nou ti zanfan, parfwa ou pou gagn enn liv, ou kapav lager avek enn lot kikenn pou gagn sa liv la. E sa mem pli kado pli presie ki ou gagne, sa moman kot ou asize pou lir, pou lir la. Mwa, pou mo gagn bann liv Club des Cinq, Six Compagnons, Bennett, mo'nn deza pran abonnman, fer mo frer pran enn abonnman pou li resi gagn liv kote zanfan pa ti gagn liv. Me vwala. Me zordi, pena mem lapros. Mintnan, par rapor a ou kestion, ki bann zanr liv pli fasil pou vann? Mo krwar, antan ki oter, premie fwa nou ti zwenn nou reynion, mo ti dir, ah, nou pa bann komersan. Mo pa nou fer sa erer la, mo pa kapav pas plis letan panse kouma mo vann mo liv. Non, mo plis mo letan bizin, seki mo ena dan mwa, kouma mo pou transmet sa kikenn, e kisannla ki pou dispoze ekout mwa, seki mo ena a dir. Pou mwa, kan mo ekrir mo bann zistwar, mo pli gran satisfaksion, se bann dimoun ki dir mwa, ou kone, mo bolom zame li lir nanye li. Selman mo trouv li pe pran ou liv pe lir. Ena enn misie vinn dir mwa, mo vinn lakaz, mo trouv mo mama pe lir ou liv e li pe plere. E mo dir, mo pa kone, mo kontan ou non, ou pe dir sa la. E dir mwa, non, be sa inn tous mo mama boukou. Apre li dir mwa, ou bizin avoy kiksoz, mwa osi mo plere kouma li dir la. E se extra zoli. Donk, kan nou ekrir, seki nou ena kiksoz dan nou e sa koneksion ki nou reserse. Mintnan, biensir, zordi, ekrir, pibliye liv, li demann enn finans. Lakestion, enn fwa nou pe pibliye, be kouma nou pou vann sa? Kouma rann li aksesib, ki li poze? Me selman, li inportan ki se swa pa lapremier kestion. Si enn oter, zisteman, avek bann difikilte zordi, nou ena tandans al ver sa. Avan mem nou ekrir, pibliye, nou poz, kouma nou pou vande? Me li pa bon. Premie, nou bizin kone ki mo ena dan, ki mo pe anvi dir, ki mo pe anvi kominike, e ki dimoun ki pou konpran sa mesaz la. Otomatikman, okenn oter pa kapav ekrir enn liv ki tou dimoun kontan. Sakenn ena so veki. Dayer, mo ekrir lor mo paz, enn oter kan li ekrir enn liv ou li fer enn lide, seki li prodwir se zis enn sid, enn lagrenn. Se le lekter ki fer sa sid la vinn enn zarb. Dan so latet, ena bann referans ki fer sa grandi. Se pou sa de dimoun ki lir mem liv, mem zistwar, me li pa resanti mem zafer, se de zafer diferan. Pou li, sa personn la pe dir enn lot zafer, sa enn lot zafer. E sa, li diferan. Me li inportan, samem ki pli gro traka enn oter, fode pa et kouma pou vann mo liv. E senario la, pou aret, parski se de sel latet sa. Enn kreasion, se plis an sansibilite, wi. Bon, me se enn sa santiman la, mo kapav tourn li tel fason. Alor ki lot kote, plis, si mo vann li tel pri, mo pou kouver tel pri, tel sa. Me li pa bon. Sakenn a so moman. Me zisteman, parski ena boukou obstak, boukou konplikasion, enn moman li pran melanze. Sa bizin, nou baz, li sipoze vinn enn baz kot nou kapav diskite, kree isi. Me apre, nou liv pou disponib osi, dimoun ki anvi vinn zwenn nou, koz ar nou e aste liv, li la. E si mo, par exanp, enn kikenn pe tir enn liv, li kapav touzour dir se bann manm, be zour mo pou la, be vinn zwenn mwa, nou koz enn tigit, e vwala. Vwala kouma nou pe panse. Wi. Non, enn ti lexperyans personel mo anvi partaze. E pou mwa, koumsi dire, enn liv, li kouma enn lafnet lor lemond, e to asiz la, la, avek to liv dan to lame la, to kapav vwayaze, pa neseser pran enn avion pou to al Langleter, Lamerik, Lafrans, anywhere. Dan liv la ena tou. E apartir mo liv Anfan Karol, par exanp, sa inn permet mwa rekonekte avek mo vilaz ki mo'nn kite, inn gagn 50 an de sela. Sa inn permet mwa, kouma dir, retrouv mo bann ansien kamarad lekol e bann ansien vwazin, vwazinn. Ena ki pli zenn ki mwa, ena ki pli vie ki mwa. Me si mo pa ti pibliye sa liv la, e Tasarajan Pillay, par exanp, pa ti pou telefonn mwa enn zour pou koz ar mwa. 50 an nou pa'nn kominike. Me gras a sa liv la, mo'nn retrouv mo bann ansien kamarad lekol, Paul Chong, direkter Pathé, et cetera. Se gras a sa liv la ki sa inn permet mwa, kouma dir, real dan mo vilaz inpe pli souvan, al redekouver li avek enn lizie adilt, koumsi dire. Me anmemtan, pa neseser, kouma dir, pran avion pou vwayaze, atraver enn liv. E Nanda inn pran mo liv, mo sir li'nn al Kandjab, li'nn trouv Kandjab dan mo liv. Mo ti kapav reponn kestion ki to'nn poze, ki liv pli vande, ki liv dimoun morisien pli kontan? Anfet, paradoksalman, se pa le zanr literer, se pa lapoezi, se pa le roman, se pa lanouvel, se pa lakronik, se pa labiografi. E nou pa bliye ki diran le manda de Cassam Uteem, kan Cassam Uteem ti prezidan, li ti komandit enn etid sur la culture à Maurice, et le rapport avait démontré ki le Morisien pa lir. Le Morisien pa lir, e le préjugé contre l'écrivain mauricien est encore tenace. Savedir, mem si mo ekrir enn liv poezi, mo ekrir enn roman, mo ekrir enn bann ti zistwar oubien enn biografi, Morisien pa aste li. Parski li touzour panse, li ankor panse ki enn ekrivin morisien, me li pa konn ekrir. Dayer, sinbolikman, zordi nou lans lasosiasion Basics le 28 oktob. Mo poz lakestion, komie oter d'expression créole, savedir ki ekrir an kreol, mwa mo ekrir an kreol, Naden inn tir enn rekey poezi an kreol, komie oter d'expression créole ena enn liv oubien enn poem, oubien enn seri ti zistwar inskri o program detid dan sirkwi skoler, dan kirsis skoler zordi? Pena. Donk, vwala le paradoks. Nou pe ekrir, nou ena enn literatir. Zordi, zourne langaz kreol, nou ena enn literatir an kreol. Kot nou literatir ale, ki Leta pe fer pou sa? Vwala bann kestion ki kapav donn lie a de deba, me pou zordi, nou espere ki Morisien sanz so regar lor ekrivin morisien. Nou ena bann zistwar ki interpel li, pran lapenn ekout sa bann zistwar la, pran lapenn lir zot, pa neseserman lir zis nou, ena enn trale ekrivin morisien, pran lapenn al ver zot, dekouver zot. E lafonksion esansiel de Basics, se zisteman pou et enn pasrel, enn pon ant ekrivin e bann lekter. Mo kapav konklir lor la. Me seki Morisien lir ankor mwins, se kreol. Zot pa fer zefor pou lir kreol. Zot lir ankor mwins kreol ki zot langaz. Vwala. Pou zot kontant zot sa kreol audio la. Me kreol ekri, zot pa lir li.